الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، aqida ntaxura xa 22 ɲani ke o ga ro ne lenki. شرح السنة noxon ŋa للإمام أبي محمد الحسن البربهاري رحمه الله تعالى. Darundo ko nanti taxandinde ke, ليس ملزما. Taxandinde fe a ga da sere lajami, bi maana taxandinde ɲani ke na taqsim tashili ɲani. Na golle ɲa no wondi ta, xaraŋa no maxay. Ke ɲan cigi al-aqida tahawiyya yimme an ga na wutu, a xa kontinte ɲani. Ga digamu ku taxandi konti, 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 konti ya dagana. Kontu ku waxatini ɲogoni na bagume wure, yogona digamu fili sikki su kafume yimme, tonto bane ŋurey, yogona i bagu bagume. Ke ɲan cigi, kitabu njatu nganta banono, tabani nga jatu nganta banono, taxandindundi. O ga gilli kebe kenni a ti, والإيمان بالمسيح الدجال. Nan tonŋondi ti, awa, memendi jarabinto ndunkenŋa, la, nan tonŋondi بالمسيح ti taranɲanŋe, لأن المسيح anda konŋi do Isa. Wono fasarni memendi jarabinto ndunkenŋa. Anda konŋi do Dajjal, wona a fasari taranɲanŋe kebe a ga telle duna kinbakkanŋa, a na daga duna kinxennan xo a ga sabati hadisunŋa moxonbe. Almasih ad-Dajjal dina bonondana. Ganta kunŋa, awa, kena toxoɲa a sabatintenga sere duran kamma a gani o ga tini kebe danga Almasih ad-Dajjal. Dajjal. Dajjal, naam, an ga na mugu wa wure ni gana ti sere sudan ŋa fulan Dajjalu na wuren dina bonondana. Dajjalu na ni nga bo ɲaana kunŋa. Xo a gari hadisunŋa moxonbe. Ɲiɲe ke kamma Dajjal be gari na wotele ma 30 Dajjal. Ganta ke bo ga ti ndanga Almasihu Dajjal ken duran ɲaani. A di duran gollu ɲaani, a di ri waxati duran ɲaani. Annabi ɲimmen da a maxan kutoni duran koŋo da. Kuduratu ni ɲogoni ya maxa kunŋa mana, seyu ɲogoni ya maxa. Kunna, ewa, seytan ceyu ɲaani kunŋa. Kunna seytan ceyu ɲa, kawa fini beni gani kunŋa, kumpati, awa, xo annabi ɲimmun kawa fini moxonŋa. Kunna fon bonondi kawa fini ɲaani xoyi, an ga a ɲini o ga tini, soro beni danga fi buru bajin gumu. Fi buru bajin gumu, musilimo fe, xanga ɲini ga ɲaŋana kawa fini debarni yitten kawandi yani de, awa jinya fare yani de, walla kumben jaxaw. Kenna fi soni konna tala fi buru bajin guma ku ɲani kenga. Mina ti da jinne morini. Jinne mori soni kan xanne, soni konna xilli kenya xa soni kan xanne fe, awreni jinna modi. Bambaran xanne ɲani jinna mori. Ma mallin kan xanne xa. Idan, Almasihu Dajjal a sabatinte ɲana aqida noxo nan tariniya. Allah farenŋa alayhi salatu wassalam, hadisi gilli gillunŋa nonŋa, i sabatintonga o maxaya, awa, Ummahatul kutub, ummahatus sunna ni noxon ŋa. Sunnan kitab xor, xor, xoro noxon ŋa. Na sabatindi nanti Dajjalu riniya. Ken fo ay wajibi ɲa ga ni muslimen kamma an nan tongondi tay. Dajjal kuma wacca ŋa tafsir ndano ɲogoni muku i ga fasarini foyi. Sahaba fe tongondi mbala xuncen tafsir ni ɲan. Na Dajjal fasari, yogoni na fasari, nanti ti colonisation kebe ga dangi, Allah fare nga da Dajjal kebe ko. Bani soro ɲogoni wodu, kunga ma tongondi ti fofo, Allah fare nga ko sallallahu alaihi wasallam, sunnan no ko nga haqilen ga nta wutu. Sunnan noxo fare nga da hadise suko. I ku ŋa kilu ku ga na fa yira ga nta wutu. Soronŋo maxa dina ke noxo i ga nta tongodinte. Muslimon xa ya naxa. Nan dangi ke ŋa yimme waxati ɲogo na ŋi ɲini soronŋo i ga tini danŋa tuwana. Tuwanon xa ya naxa. Allah fare nda fini ɲogoni ko nanti Masihu Dajjal ŋi dabarni. Ke lanta tongono i kulli manan ka xuni noxoni. A ra ga nta tongono i limanan ka xuni noxoni de mandaɲa. I da fasari xo nantino tege fo duranpe a ga rini. Fo mbunundana xur xuriyanta ga rini. Yogoni ti Dajjal, Almasihu Dajjal, a ya na al istimar. Colonisation kebe ga tere alamul islami ke muman noxo. Kafirin ga giri sella na li muslimon jama na su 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 katu na su raga. Dajjal ɲan. Donc, i ga na ti Dajjal, i kun maxa fotana fi, an na famuta, tubabu nga da, bana kafirini nga da, muslimon ɲi ɲo laga, ke ɲa toxoni, Dajjal ne ke ɲa. Yogoni na fotana ko, i na fotana ko, i na fotana ko, a geb, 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 ngani. Ganta kenta ke qaida ya kamma na maxa tongondi ti hadise be ga digame konŋo, aqida noxonŋa, digame be haqilen ŋa nta wutu. Ken ŋa labu dona ke manhaju ɲamuru, kenta ku kam manhaju kamma. Kam pami kitte na seren jo fandini kenŋa. Faren ga na ti Musa da kalle malaika fenta na ya xen kara, an ken na ti he, no kunna garo ɲa haranta ɲana. Hadisen xawa ma Bukhari. A do kummeni di xawaro, di meni di xawaro. A taxu na tunanti, a taxunu manhaju wa duran kamma. Mana xaran kitte go anno. Sere su ga xaranŋa kundu ɲa. Anta tongondini ti hadise ga na digame ko, digame be haqilen ŋa nta wutu xo xabure yangan xate. Parce que a tiniya, o kuni sikki xabure ke kamma o mo wu xannem. Fofo ga tel do kun xibari ndambu batte malaika ni lo kam kompe noxo ŋa ni de ila imma mana malaika ne ke haqiqa ɲimme na kari mi ma imma a na ro ye ke na kari kompe ke. Wala kummeni de xawo. Kam manhajunu ken dabarni, labudda min tanbihikum, na xawa sobinde aya ni manhaju be ga tini a danŋa, na soro be ni ga tini kunta tongonin hadisul ahad ni. Gana ɲa ilmul hadis xaranŋa, xay xaranŋa nanti hadise ŋa. I ga na taxandi xoro filli naxa ŋa bane ɲa gane nanti hadise be o ga tini danŋa al mardud. O ntay ke yillante ɲana do al maqbul, ke golle la ɲana, o ke wo dungene ke, i na ni maqbul ke ga taxandini, i na ti maqbul ke imma mutawatir wa imma ahad. Ahad ke, ken bire i na ra xa taxandi ila gharibin wa azizin wa mashhur. Hadis al ahad na manne, digamen defonda den danŋa. Nga wasunu xadanŋa nga da baxsu be debari, Nuzhatu Nazar, kitaben kamma Sharh Nukhbatul Fikar. Xana murun ay kitunŋa, mina kin xay xana terinka. Bo a kitaben ŋa kitene yere xana xobo xana terinka. Kudo. O ga na ɲi xaranŋen noxon kundu, o ga na mustalahat xoton ko, an ga nti wure tu, o ga digame be ko ŋa lanta fa. An do sere ga na gam xumbene be danŋa, an da digame ko ŋa nda. Digame ke go xora ɲa xon kane burunŋa, an ga nta tu ken kama nga sefene ti manhaju be, an da kama lanta digamu. Xa ga ɲa tuwa, ke ga digamun kundu, a ga ke digan xoro, xoro, xoro go kundu. Ke manhajun na manne xaranŋe. Kuda an xa yi me maxa ro, ke manhajun xunbene, xunbene falla, an ga tele jofe kun digamun ni, an tuwa ku kante. Hadisul ahad ne, ne nta hadise be, sanadu gebe, gebe, gebe ngantay. I kunti aqida nta wutini baka ke noxo. Salli moxo ni, sumi moxo ni, jakka moxo ni, hiju moxo ni. Mana ibadatu ni lay wutini baka kun noxo. Waxa fumbe gana aqida ɲa. Xabure, malaika ne ngoro no xabure noxo na seren katuwani de. Awa, faren daga Isra wal Miraj nga kamu ngani de. Awa, kunga i kunti kumme ni ranta wutini baka hadisi a na ɲa sanadu ɲa gebe, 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 gebe nga fe. Mana sahibe gebe gebe ɲa nda mugu fare nga dome, tabi'i gebe nda mugu kunga, tabi'i tabi'ina ni nga bonda mugu ya magan kinya asru tadwini nga. Idan, xana to nanti, as-salafu salih, aw gelli fini beni ga salafiyin do salafiyin ta nan bakka me. Sinanti duda salafi bane. La yakfi. Fo anna to salafi manhajun na manne. An ga ta salafi manhajun tu. Allah ya ɲana salafiyan. Anna ille rono wa tankharitu fi aslak al bid'a. Idan, salafi ni ma fini, ke fini, fini be ni ga do soron kutum bak me. Ikun qaida ne hadise, o hadise aga saha. Har sai be bane aga na konanti mugu farenga. Aga saha su. O hajunte sanadu tammi ma tampille sanadu ma tanjikke sanadu. Sanadu bane koloti ga wono to. An ga na misale laga wacca, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها أو يتزوجها في رواية، فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ke hadisi sanadu bane koloti ane. الدنيا كلها تعمل بهذا الحديث. الدنيا كلها. Anta kitabi me wala fiqhu wa an ganta ke kitabi ɲana hadise wa an ganta ɲana ga jopenti ke hadise. Mais sere gebe nta tunandi ke hadise kun Umar ibn al-Khattab bana nda filla baka fare mo. Sahibe tana sura. Hadise be ga ti nanta annabi ɲimmu na buru nta taxandini nta xene. Annabi ɲimme nga fati soronga tana buru wa xewi ila akhirih. Ngetene. Oku ma'shara, نحن معشر الأنبياء لا نرث ولا نورث. Seren toxe no, sere xeyene. Sanadu bane koloti ane, Abubakar Siddiq. Sahibe ni kutunga giri, Abubakar ga tiri mugu farenti banta suta. Inda tan nanga golle be nanti salafu ni ɲike a kama wure ni ke a bi mana sa, Abubakar ni sahibe ni kunga do fube fa mugo be an kenta, an kenta hakenga. An kente sasa, Abubakar gana digame be ko nanti fare ko. A bane aga do kosu. Tabi'i bane gara rage xo sere be ga xo Al-Hasan Al-Basri masalan. Ma sere be ga xo Sa'id ibn Al-Musayyib masalan. Sufyan Al-Thawri masalan. Sufyan ibn Uyayna masalan. هؤلاء الأقطاب من التابعين، أنت تقول أنا ما أكتفي بهذا. Kenta wasene. Il faut tabi'in ni gabu, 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 gabu ɲana. Ko il faut sahibe ni gabu, gabu, gabu ɲana ko de. Ken pati salafu. Wona di salafu salihin ni har fare ɲi meni ken noxo. Fare ɲi me mani gol ɲanko. Dina ke yimme wara seren karti seydanu naxati. Ame tan nanga tankarge seyda, ame tan naxate seyda. Jene nce fengana ri gana to nanga serenga katu fulana jene o gana ɲatine. O ya rajimon debarne. Wona debarne ti seydanu wona. Naxato. Wa hakada xana tu nanti dina lanta famunu. Maliki diga men ɲi ke a ga ti lenkiranta siro no, a ga ma siro ti daru ga siro ti kebe. Kalam wadih. Lenkiranta siro no, a ga ma siro ti daru. An ga na tanga lenki siro ni moxo ye daru ga ma siro ti kenga. Anta ken. A bonno bare. Idan, kun kaman ni kunga, kunya fay ke, an ga na ti da dajjali na mugu, dajjal wa di sengo mene a xadu ɲan. A xadu ɲan, a wure ne mana, a sanadu gebente. Ke ɲani tuwano nga da sanadu ni kusudu kafme da yer nan tandanga a kiɲe had tawatur. Hadisi ke nan ta kiɲe tawaturun xaddu. Tawaturun na manne raqin gebe nga da hadisi be. Sanadu gebe, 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 gebe ɲanai. Ana famu nanti dajjal ngari. Allah faren alayhi salatu wassalam, a masala ŋun noxo ŋa. Na famu, a do ko sayi beninda. Nanti la xiyama kota ŋa, awa, an tarini, ma fini 10 ga ŋara kane. I na ti danga, asharatu sa'a. Alxiyama sa, ntagumanco xoro. Bana alxiyama sa ke, tagumance ngebe gebe gebe ŋayi. Jeni nan canki, fi geb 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 gebe ɲani a ga du tagumanco. Kun ga na ri ɲiɲen kamma bana, an na wori, an na tuwambali ŋori sikki tuwana ngujan kamma, an na fallanke ŋori yaya ga kane, kananken ke na mulli moxo moxo, a na mulli ntaxu, a na toxo maxa pour fitina na maxa ɲa, tuwana na mulli nkuru, parce que tuwambali ke a da beranŋutu, bon, fitina na maxa daga ɲa. Duna ga na kiɲe kille xe bane, xoyo ku ga duna ke bele. Soro ɲogoni wadu, i ga taxu gujo ku be ni kamma i gujo fe. Guja gumu ku, kun ga ni Alla kannano ŋa do i ga nta fitina mu law moto noxo ŋa i na taxu i ni dafa, i na dafa. Tuwaxun guja, an na sankunte ɲa kamma. A suytu nanti sankunte ɲa. Xa i na wara kamma. Ku do fitina na maxa ɲa. Mareyen guja, an na sere ɲi mareye ke guja, a yi me ma mare. A yi me na marambali. Xa yan taxunu gujan kamma, i na ta xarwa. Fitina na maxa ɲa. Ku su na ti la xiyama sa tagumanco ɲa. Axiru zamanin tagumanco ɲa. Xa tagumanco be goni, kunu tagumanco goni, a ti kundaŋa, al alamatul kubra. La xiyama san tagumanco xoru, xoru, xoru ɲani kunŋa. Farende kun masala ma ga tammeni ko sa be nda. Aw kefini kunŋa Dajjal. Dajjal, tege fo ɲani a ga ri ni bagu, a ga ri ni dunayi. A ga ri ni bonondindi. Dawa be ga maxa, soro nan tongondi ti ke yi. I be nda tongondi ti ya, i na londi aljanna, i be nda kafira ko ti ya, i na londi jahannama. Yere, nta tini ŋa rono, parce que hadise ke gille ɲan, nta ro xada ŋa sharha ŋa, ŋo sunu xada ŋa xana hadisu Dajjal xana muru. Xana muru kitabu ŋa, a kitande ne ɲani, parce que awa sunnan kitabu po gab gabo noxo ŋa, xana muru, xana a xara. Lan hadis Dajjal a kafin fini beni, i gama fatanpanci sirinŋa Soninkara. Nas ke ŋa na xara. An ŋa tunu nanti, ke ŋa di seme, tuwanu nan xaw na ihtimamu ɲa tay, na fatanpanci Soninkondaŋa sirinŋa. Kena do Dajjal xibare. Aqida nta xura ga tampillen do sikkandi. A ti wa bi nuzuli Isa ibn Maryam. A do nan tongondi ti Isa ibn Maryam ya xayan xayen. Isa ibn Maryam a xayan xana. Wajibi ɲani muslimen kamma nan tongondi ti ke. Yanzilu, a wa yanqana, fa yaqtulu Dajjal, a ya na Dajjal kara. Ken birande tu ke tana Dajjal na sere baane ya, sere ya durandi. Kemi bunu i ga na ri duna maxa fasir nanti ke ɲa ni Dajjal. Yogoni nati Chinois ni ku an Dajjal. Yogoni nati isti'maru ɲa ni Dajjal. Yogoni nati ila akhiri. Walla yogoni Chinois ni ku i nati danga Yajuju Majuju. An faamu. Nususu ni ŋa na ri, i tafsirindi moxo, qawaid ni be ni gi fasar, qawaid ni be ni gi, qaida ni be ni tuwanu ŋa fasarindi ntiya. I ga nta maxa baane surulla yan celendini droite gauche ŋa, i ga londini tongondiye ŋa foyi, a na ɲi fo be do sahaba la ga nta me wutu. Idan, a ya na, a na Dajjal kari. A na Dajjal kari. Fa yaqtulu Dajjal. A na Dajjal kari. Safo filli ko ŋa yere. Wa bi nuzuli Isa ibn Maryam, an nan tongondi ti Isa ibn Maryam yanqe. Moga yi lerini katiya baane baane. A wa yanqana fa yanzilu fa yaqtulu ad-Dajjal. A wa yanqana a na Dajjal kari. Ke ɲa, a ɲa xida fillandi mbedi ke. Wa yatazawwaju, a na yexi. Wa yatazawwaju, a na yexi. Sikko. Wa yusalli khalfa al-qa'im. A na salli kanan ken palle min ali Muhammadin Muhammadu motonu. Qa'im yere, a na do, a ga na ɲi yanqana, Isa ga na ɲi rini, a ga sere be ɲini, a ya ga sikki ummatonu xibare. A ga na almami ŋa. A sikka falle a nan calli. A nta ɲaana sal almami. Wa yamutu, a wa kalla. ويدفنه المسلمون, muslimun na bulu. A da sefe gebe ko yere, ku sefo ku ŋa baane be su ga hataji, wona ɲilleya. Dalile ŋa yi ba, a sabatinte ɲaani ba, aqida noxo ŋa yi, muslime lay tella ko ba, ma sabatinte fe. وبنزول عيسى ابن مريم, o jonŋa Isa bnu Maryama yanqaye ɲa ko. Ma ga fe. Isa bnu Maryama yanqaye n fo wa ثابت بالكتاب والسنة. وهذا الذي عليه أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة ni ke ya kamma. وهو الذي أيضا تدل عليه نصوص الدين من كتاب وسنة وغير ذلك من الآثار الصحيحة. I su ni ke ya koyi. Isa yanqana. Soxiye ŋa yi. Bani soxiye ke de lawtu minna. Isa sage yime fina ba. Magebe ba. طيب. Sere su ga da kinken na kari. Wona kaman ken coxe ke ragana, خلافا ليس ناشئا عن دليل. Wona ken pitana, هذا خلاف لا يعتبر بارا لا دليل القرآن، بل رفعه الله. Malla ma ke go Qur'an. Allah yi mere ken na sullo Qur'an noxo. Nanta Isa idi sagandiya. ولكن القاديانيين هم يقولون رفعه مكانة لا مكانا. A da daraja ɲa wurki. Parce que kuntiya nanta Isa ibn Maryam, عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام, Bani Israila gan ko nga raga, ya diga mun keta. Bani Israila gan ko nga raga, yigere segendi i sollen kamma, a xiti. I xosa simma kara, Asurullah mulli ɲanqandi, na wurundi ya daga Kashmir ya, Hindiya, a bireno nga, ma ga 120 sine kita. A karano nga nanta kiso runguno nga sasa. Sasa kebe wonda ka ga diga mo. Kashmir. Kashmir. Kashmir, ina tara Kashmir al Hindi. Kashmir a fay ke ni ɲana ga Hindu do Pakistan na ga janga ni me da batte nga sasa. Muslimo ɲanno. Ana famu, i ku ɲi me ni mulena boxi baka Hindu ya. Xa, xana xibaare mu ka bire su information. Kashmir. Ana famu. هذا قول القاديانية. نعم. إذن إذ من نيا. أولا، الله تبارك وتعالى، فما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. ما قتلوه وما صلبوه. نفى القتل أتي مكة. صح؟ وما صلبوه، i ma segendi solle yimme kamma. I kunti de segendi solle ɲa kamma ma ga xiti. I xatini kunna muslimo ɲa. Xa Qur'ani nga kebe ko. I dampina kamma. Anta gemiya. Dampina kamma. طيب. إذن، Isa ibn Maryam عليه الصلاة والسلام, sere be ni gana ta sege, ku ɲantina yanqa. Ku ɲantina wa? Yanqa. Yanqa. Sere be ni gana ta anta se, ama sege xa? Kunta yanqa. Kunta yanqa. صحيح؟ نعم. نعم. Ouais. طيب, o na digame ke latundi, me o na latundi. Parce que digame ke, ke sune, Qadiyani ni qabe gati, awa, i ma kari. Ma ke a fe ba. Sefe tana xa yi no ŋa. Ken sefe ke jogi ayin kamalla gadal إني رافعك إلي. Man na falle? ومطهرك من الذين كفروا. ومتوفيك منا. إني متوفيك. إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك إلى آخر الآية. إني متوفيك ورافعك إلي. Ken mutawaffi be ga no. Ko ne xadu wutu tijahiru mi takara. I ta sege, kun xa ni digaame tana ko kun ni ya nanti a kamanen di segendi xa ga segendi na furuɲa. Parce que a da mutawaffika fina ko. Inni mutawaffik, ŋa n karni. Wa rafi'uka ilayya. An na faamu. Tayyib. Ku ga, ku be ni gere ke ga ko, ku ga yanqa ko ba. Ba ga kara ke. Ha? Ha. Hari ke digame me, mame xonno sogontan digame. Parce que an ga ni tirinde, Adama ne sa da fete ga segende, ay na ita da yonki ɲa se. A ga da yonki ɲa segende. Ya bunay, Isa bun Maryam o, Yahya o, Zakariya ni o, Adama ni o, Idrisa ni o, i su ni mina. Fi sama. Fi sama. Idan i kun ke digame ken do digame xa funfun bana. Ay xo sere be ni ke ti Mahamudu, a fate ma daga kammun ŋa, wa a yonkin bana an daga. Babana kuyi ɲa ni. Nke ga tele tabe Sénégal, n ga na ɲi Faransi kuyi ŋa. Ke ɲemene. Ke ɲemene ya. Har wuri n daga. Har wuri an ken daga. Awa. Hakada idan yani. Ki ligara kinya ken Mahamudu Isra an da mera jinga ke. Na nkuyi bane nan ti daga kammun ŋa. Ma tu kawa finga no. Sere su go noxo ŋa, an ga na la to, an baba ŋa, ma an ga na daga dingira na te. Konu yere yimme, an ga ma dem hijira, an ga ma dem kuyini, an ga Alkaaba noxo. A na ɲa ma hiji, xa an na kuyi, an ga Alkaaba noxo, an na kuyi, an ga fara bisi de noxo, ila akhiri. Idan, aslama manhajan wa ahkama manhaj, manhaju ni mpo sire. A fo senne, a fo labante, al manhaju salafi. Lanna ken ga ta qaida be kamma xoron dunŋe Alla kitten. A ga na fumbe ko xoron dunŋe. Fare ga na fumbe ko xoron dunŋe. Yogoni kunda sunna lago xota, fare ga salli moxo be, fare ga sumi moxo be, fare ga jakka moxo be, fare ga hiji moxo be. Non. Fare ga simme moxo be. A do fare ga da dinan pamu moxo be. Xanke ŋa inda fo kuma da ta na ko no ke rante gemme ande aro yera bugu yera. Donc fare ke ŋa tungundi ti kebe ke lante gemme anke maxa. Ke lante gemme anke maxa. Isa ibn Maryam yan xaye. Na karindano ŋa yogo ngar kube ni kon xada sasa. Fo banganto ɲa fa ngar kube ni kon xada sasa. A kalle ke ko ŋen kunga tuwa nundu ko. Xarangana, xasatan xirindana, fo be bure ngani tanga kenni, an na ŋara yintu, an ga tan kapalle ma ŋara yintu. Yo, ken ɲa nde lemina nge be, ku be ni garo siya xu ŋa yere, o qadiyana xu, o alqur'aniyon, ke ma jabe gebe be su gari wore, o kamma ca, lemina nge be ga sebe. Kiyan. Parce que i ga na daga soro ku noxu ni digamo wa muki, ku na simmo xo nanti kun curo fina fagiri ke digame ko. Mais a na ɲi ken digame dalla kuŋi. Xo Isa kalle ke sefe, ken no kuma, ken cafante ɲamante labante ɲa no kuma, o muslimu ma xaw kitabu noxu anta har ɲamen. Soro ɲogoni a ra yi ni ke ɲa. Sahaba yi me fe ga. Xa soro ɲogoni a ra yi ɲa ni ke ŋa dalla. Bon, an ke ŋa na daga Qadiyani noxo ne me li he, an toro ŋe, muslimu ŋe ga ke gare be su ko ŋo, an ken xa ma da ma muku nanti soro le ke ko. An ga na muku ko da banantina he. A, kunu tuwano ɲa de. Wala, a na ɲi ke digame be gar kumanda, ke dalla kuŋi a wo ɲi ɲe ke kama. Parce que an ŋa tu ke digame yimme, ke a ra yimme. Nanti Isa kara. I wo dambe ni kata Abdullah ibn Abbas yimme. Abdullah ibn Abbas, turjuman al-Qur'an. Nan tara inni kenya, inni mutawaffika wureni mumituka nan karniya. Xa kende sireya hawja. La ida kharaya. Dirasa ta'siliya. Na digame ke taxundi xaren kamana famu. Qur'ani ɲimme ga teŋiti karabe digame ke, fare ɲimme ga teŋiti karabe digame ke. Sabe ni cuga teŋiti karabe digame ke be, digame ke no ko ahlu sunna wal jamaa ga teŋ karabe jamaa ke. Ken bire kati soxini walla kati ken peti fo. Tuwano ɲani, duru xodano ɲani. Xa aqida ge gila Allah kitabe ɲa, a do fare sunna. Hada wahid. Isa yan xana, mante yan xana, yegoni xana daga bugutanda kille tana nanti hadisu be ni ga da Isa yan xayen ko ahadu ni ɲan. An ga tunde ke digame kon xana. Parce que ke ahadu n jefe kundu ida fi gebe yana kar dina ke xote. ولهذا طالب العلم nan xaw kutu no de, parce que an ga nti tu so an xara qilla e worene kujo goniya, Allah xenga wori bantallo ɲangan no. Nanti sanadu bane yani, sir bane koloti yando ko. An ga na ke digame mugu sere be, an na tada nga kama da nga xilento ke digame, parce que ke digame kulu ke dan so. Dina ke no nga. Hadis gebe, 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 gebe ɲana ma say be bane koloti yando mugu fare nga. An ga na kintu fan xabaka dina ke no, an ke dina to to. Salli moxo nga hadisu noxo, Anas bin Malik hadisu mbagi noxo. Anna Abu Huraira hadis mbuli. Anna fa. Salli ma ko ke yime de. Fi gebe, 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 gebe ya no, an ga na tinte ke yima. An ga na ɲi dugu dana bire be har salle ke yima, an ga ma mulla no wala. ولهذا a wajabi ya xana lo manhaju sahanten noxo ŋa famuye ŋa. Na kankille wutu ŋa xaranŋa tey. Maxaro ta inda diga me su fasara na moxo so na wutu kunno kam manhaj. Har tuwana na tu kam manhaj na maxa. Won ke ɲa xili تقديم النقل على العقل. Allah di faren po koŋinte na wara haqilun ci meyun kane. Hassan Siddiq Khan, Kashmiri yon hindi. Wana xore ɲan muhaddis ɲa. Har kitabe dabari. Nanti xada gare ko Isa yan xayen xibare ŋa. Sanadu banen tay de, sanadu ni fillin tay de, sanadu ni sikkin tay de. Sanadu gebe ɲana di su kaf may kitabu banen xonŋa. Mi ga dangini kame sanadu. Kudona ko yananti ke digame kundu kene mutawatir ɲa. Naqlu be ga ke kamma. Na wutu bakka fare maxa do sahibe ni do tabi'in maxa ga jofe may batara naqlu fe. Hadisen gebe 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 ɲalle. Ma sabatindi. Naam. Kingana dangati yanzilu awa yanqana fa yaqtulu dajjal. Ana dajjal kari. Naam. Nabila Isa ya na dajjal kari. Alayhi salatu wassalam. Ke xa sabatinte ɲani hadisu noxoniti. Hadisu be ni sabatintonga, Muslimu ni do, Bukhari ni do, awa Sunani ni nkuttun noxonti. Ke ɲani, parce que hadise ke gilli gille ɲani. Ke ɲana ga ko aqida ni be ni su wutu wutu kongo kongo kundu. Ante li sula silin kita hadise ke yana xon xayille na xana ɲille kat hadise ke. Hadise gille ɲani xa ɲille katay. Awa, xana katu u diga mususu kita a noxonti. ويتزوج awa yaxi. Ke sefe kutu. الإمام البربهاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. A futundiya. A futundiya da ke kafi aqida noxonŋa, na safa i kitabe noxonŋa, na xaranŋundi xaralle mo, na sanqi kitabe noxonŋa. Mais futunde ke gira danga minna, ama tuwa nanti ke hadis ke kongi digame hadise be noxonŋa sante fe. Naqlu sahante sunta kay. Nanti Isa gana ra yaxine. Parce que kuna digamu ɲa sere na maxa kor kitabu dangi xaranga nga tele. Xasatan tuwana ɲa gana. Wada galla xempe. Ama duran caha hadise sunta. Hadise ŋano. Hadise ke hari mati fare ɲa digamen. Hari mati sayibe ya digamen. Suleiman bin Isa ita yanda digame ke ko. Hara hagar ko moxo be a ti a balagani a jofinŋa. Balagat ni ɲan. Idan yere an gana balagani xotte ŋutu an gana kini muhaddis ma. Itini ya majhul ɲa. Kebe gere jofan nanga an gana to on ko su majhul ɲa. Onte. An gana arta wallahi billahi woli ɲa itini ya woli ni an ke ɲama. A kota o xano ara ini ko. Khalas. Khalas. Ke ɲa njiga har Maliki ke gumbu xore. Abe a toxo ngana ni sanadu be no ko sanadu ni be ni no ko ninga. I ga tini danga silsilatu dhahab. An na famu? I soro dan tanto gana me ɲi yogoni wo gumbuni kuno ko kungana me ɲi sanadu ni beni. Ahmad ibn Hanbal daraga Shafi'i, Shafi'i daraga Maliki. Kungana me ɲi sanadu ni beni tina danga silsilatu dhahab. Kangen cenu ɲanke. Kangen cakka ɲa. Xa hara yimme a kitabe noxon ŋa ma, Muwatta Imam Malik. Dingira gebe a ga ɲaŋana tini balagani, balagana, balagani, a ga ɲaŋana ken kono. To wanu da konte nanti majhul ni ɲa. Maliki ma kuntay. I da manne ɲa, soron buttunga di bi tuwana Europe ni kawan tonga Maliki i buttunga di bi nanti ti Maliki ke ŋa na ti noxu su balagani. Adamu quoi. Nke sikka sunte an payini. A je ɲa ɲi diga munu ta agar ko kunu. Xa i bi gana tirindi an gana ti kondo ko da wa kaman toxon ko ŋanda. Kun kaman ni ken xulle ŋi da. Wala hada i giri xo Ibn Abdul Barr ni rahimahullahu ta'ala. Na kitab muma ɲa de bari na Muwatta wutu gali me ma yimme. Malik get noxu su balagani, na lodo kitab noxo na muru ne mi ga tuma sere weni get. Ida ɲi noxu su Muwatta Malik gati balagani sanadu ɲani. In sanadu ŋa. Ati da su sanadu ŋori ma gana toxo dingiro sikki bane. Dingiro sikki bane an toxo. Tuwano ko. Ɲogona ngati ɲangane giya ko ngati soro ku beni gati tuwano ɲande duna kara. Nti la har kota kun kamanni. Mati ga tele ke ko Allah da mo ko be. I wini xen xen ya mi gari tarin kol. Ille nda kara ina toxo fo kun tuwano. Tuwano nda duna kara, tuwano nda duna kara. Ana famu. Sere be ni ga, awa, har ke Maliki majabe kundi nda ke kun ŋa tunanti janka Maliki, har ke Maliki majabe ge jofoy. Duro ko ton to ɲande jofando. Duro ko ton to ɲande. Iyo. Idan, ken kunŋa, ken hadise, awa, be nga kun xadan, har ken nga, an do hadise, ke, awa, fo be gana ɲi ko ga tane, nanti Isa ibn Maryam ay woye xini, ke lanta ɲana fo ya ga ma mugi annabi ɲimme ɲa. Mana mugi Qur'ane. Xa ke da comme hadise ke be ngir kun xadanŋa, hadise ke awala na ma mugi annabi ɲimme ɲimme, sere ma ko na ta yando ko. Wa saniya na hadise ke balagat ni ɲana noxon ŋa, mana siga ke be ga noxon ŋa ca, balagani ya jofinŋa. Na timanne, nanti anna Isa ibn Maryama idha qatala ad-Dajjal, nanti Isa ibn Maryama gana Dajjalin kari, raja'a ila Baytil Muqaddas, ana yille katta Baytil Muqaddas ya, fa yatazawwaju ila qawmi Shu'aybin, ana yexi bakka Nabillahi Shu'aybu soro ɲogoni, ana ma Nabillahi Shu'aybu, ana yexi, mana yo yaxare yexini bakka Nabillahi Shu'aybu, ton xadi, xabilan noxon ŋa, xatni Musa, Musa kallu yigo ke. Ana famu? Ken ŋa di seno ana ko neti fa yuladu lahu, remme ɲimme o sarana da. Nabillahi Isa da alayhi salatu wassalam, ana famu? Wa yuqimu 19, ana taxu, sino 19. 19 sanatan, sino 19, awa kunta hon ɲiɲe ke kamay. Yani, ken ŋa di se, awalan tuwano ndoko. Hari gafati ngedi ku lebuni beni yimini susu ko wacca, ana famu tuwano ndoko, nanti, awa, ke Suleyman bun Isa be ngira toxon ko. Abu Hatim al-Juzani di man ko iti kadhabun, garanti xore sunta da dangina yi. A kin be ga ta jofe balagani, a kin be me ga ti balagani. An ga to do, ora sikkallo no kalimatu balagani ke. Yo xayta yimme xotte ke kawante. An ga to wala ken kentu. Garante sunto xore. Donc, an ga na daga ke diga me ko i ga nan tirindi, Alla nta sanadu su ko ŋa yi, an ga bakkati killey, Alla ga ti nanti Isa ga na yanqa wo yexini, walla Isa ga na yanqa wo sarani. Donc, an ne ken bakka, an digamu noxo ɲa yi. Hadisen tana ŋa no, Ibnul Jawzi xa ga da bagandi, to al Imam Abdurrahman Ibn al-Jawzi rahmatullah alayhi, a da kitabe deberi, i ga ti n da ŋa Al-Ilalul Mutanahiya. A da hadisi lampunte gebe ya do hadisi furu gebe wutu ni kafume ke ŋa di se noxo ŋa. Yo ganta a ke, ken kitabe noxo ŋa. Ganta a ken ku ŋa, a ga da digame ke ko, a da dambi kata Abdullah ibn Umar yayi, na dambi kata la fare. Sallallahu alayhi wa sallam. Nanti fare ŋa ti yanzilu Isa ibn Maryam. Nanti Isa wa yanqani ila al-ardi fa yatazawwaju wa yuladu lahu. A yaxi a na sare. Wa yamkuthu 45 sanatan. A na 45 ɲa ɲiɲen kamma, thumma yamut. Sage a na far, a na kara. Fa yudfanu ma'i fi qabri, na bulu kafini ŋen qabren noxon. Wala hada aqidan xara ŋen ɲa ŋa bataran xibare fe. Sere be ga na ɲa ŋa ta aqidan to an ke ŋa na daga kusu sagara do kitabu noxoni ŋa. An na fo a ko dina noxo ŋa fumbe wa a dan soron teme. Voilà. A ti i na bulu kafini xabure noxo ŋa, فأقوم أنا وعيسى بن مريم من قبر واحد بين أبي بكر وعمر. Xabri baane noxon ŋa, a ti nke do Isa bnu Maryam, wo ya ɲaana no ŋa Abu Bakr do Umaru naxa. Ke hadise kundu. Ibn al-Jawzi me ga da bagandi Ilal Mutanahiya noxon ŋa ga duguta, a ti حديث هذا حديث لا يصح. Ken hadise ɲa nta sahana. Ke sante fe. Idan, Barbahari, رحمه الله تعالى، لعله حسبه صحيحا أو حسنا، ما أدري. Ala da ɲaana ken da simma. Hadise ke sire ɲaana golle ra ga ɲaana tay. Golle ra nta ɲaana ta hadise ke yi. Marajani beni su nga yille katti ke mawdu noxon ŋa ndani. I su yille nanti ke hadise kundu lasli nta du. Nanti ke digame yimme be a ga do ko kundu sasa, dalili baane nta ke digame di. Idan na maxa ko. Ken noxon ŋa ke ta, a yexiyen ŋo, a ji, a sareyen ŋo, i na bulu kafin faren ŋa i xaburu noxo ɲa ba, a do kun digamu me ri xawra, fofo ga bogu ku hadisu filli noxon ŋa sasa, an na tu nanti ken cunga digam puruɲa. Digam puruɲa. ويصلي خلف القائم من آل محمد. Naam. A wa sallini Mamadu dunkonun cikkanan palle, bi mana Mamadu motonu, sere be a ga sikki i kanan ka xun, a wa sallini a falle. Ke digame kunŋa, ke sahante ɲa. Ke digame sahante ɲa ni, Jabir bun Abdullah hadise ŋa no ŋa, رضي الله تعالى عنه, a ga da ko, nanti awa, Allah faren jaabi صلى الله عليه وسلم، لا تزال طائفة من أمتي, jaman ta gilli ŋummotonu ŋa, يقاتلون على الحق, i ga gajaŋa tonŋun kamma, ظاهرين, fasandano gani ya tonŋu ke danŋa, إلى يوم القيامة. Mal qiyama koto. Ken noxon ŋa, ken hadise ya gille ɲaana. Hadise ke noxon ŋa ko, a ti, فينزل عيسى بن مريم. Isa bnu Maryama na yanqa, فيقول أميرهم, an da ɲirina na muslimo ɲi su kafanto ŋa me miside noxon ŋa. Kanan ke be giya, amiru be giya, a na xosti, تعال صل بنا. A na Isa xiri. A na ti Isa, li salli toyi. فيقول لا, a na ti ayi. إن بعضكم على بعض أمراء. Xa yimme ni duru ɲaana me amirini ŋa. تكرمة الله لهذه الأمة، تكرمة الله هذه الأمة، Allah doronde ɲaana ke ŋa ga da ɲa ke ummato da. Serta nanti ɲaana xa da amir, xa yimme me amir. Idan a na salli amir ke falle. Ko al Imam al Barbahari ga da ko moxon be رحمه الله تعالى.